我就準備整個 flat app 啦。因為其實 even 好少嘢咧都頗為複雜嘅，咁我就唯有 real time 咁試啦。咁我而家就開咗我個 GitHub 先，咁我就應該擺咗喺我個 GitHub 嘅呢個位嘅。咁你見到 Clupo 啊，跟住 repositories， 你就見到啦，呢個叫做 subtitle edit 嘅東西嘅。咁 click 佢啦，咁我就已經咧整咗一個 Python file，就呢個啦，叫做 flat transcribe underscore base.py。咁你就可以 download 咗佢啦。嗱，譬如我 download 咗落去我個 download folder，咁我咧就會 Ctrl X cut 咗。如果係你的話咧，你 suppose 應該有個 project file，咁我就叫做 flat sub 咯。Ctrl V， 咁其實你可以 replace 咗佢。你呢度 suppose 係冇嘢嘅，咁我哋而家咧就會整咗個叫做 flat transcribe base。咁我通常咧都唔會用翻呢個名嘅。嗱，你見到我呢度咧有啲咩 base one 啊 whatever 咁嘅 file 啦。嗱，呢啲你唔使理啦，因為係我喺 Sublime Text 做，咁所以佢先有個 project file。如果你係用 VS Code 做咧，咁就唔會有呢啲 file 啦。咁但係你 suppose 你喺 VS Code 入面，你都會開個 project folder 噶嘛。咁你個 project folder 就係好似我呢度咁樣啦。咁我譬如我叫佢做 flat sub， 我就俾個名佢啦。咁 which is 我個 app 嗰個名咧都會用翻你個 project 個名嘅，如無意外。download 完我個 Python file 之後咧，你就 F2 跟住 rename 咗做 main 咁就得噶啦。咁因為咧我哋每一次都會用個 main 嚟到 run 你個 app 嘅 ，instead of 我每次都要打翻我咩 flat transcribe underscore base。咁但係我都會 keep 翻呢個 flat transcribe underscore base 嘅呢個 file 嘅。in case 我整完個 main 之後 update 咗個 main 呢個 Python file， 加咗料之後咧，我當然會 save 一個 main 咧，因為我 keep working on it 噶嘛，係咪 ？in between 咧我又會 save 一個新嘅 version， 叫做1、2、3、4、1、2、3咁流水帳落去啦。咁就 in case 你有啲乜嘢試咗唔得咧，你就可以 go back 翻去某個 stage 嘅嗰個 number 嗰個 stage 嘅嗰個 Python file 嗰度改咯。咁啊唔使次次都由頭做過，唔記得自己做咗乜嘢。咁我就 sort of 係用呢一個方法去到 keep track of 我嗰個 production stage 咯。咁我整晒啲 file 啦，咁我就用呢個 base 咧 ，Ctrl C Ctrl V 開個新嘅 copy 啦，跟住 F2 main， 咁我就開始喺呢個 main 呢個 file 度做嘢啦。咁我就開 Sublime Text 啦。咁我呢個 case 入面咧，我發覺我都係特定為呢個 app 開一個 environment 會比較好啲。咁所以我就決定出翻去整過一條算數。好啦，咁我而家咧去翻呢個叫 flat sub 啦。咁我因為要整一個新嘅 virtual environment flat sub 呢個 folder 啊嘛，係咪？咁我就 F2 喺前面加咗 underscore， 即係 which is 我唔用呢個 folder， 我開嗰個新嘅。OK， 咁開嗰個新好簡單啦。Either 你係喺你想去嗰個 folder 嗰度 right click and new， 跟住然之後加 folder， 定還是咧可以用 command prompt 去做嘅。咁我用 command prompt 去做啦，一次過，因為呢個係 coding rock 啦。咁喺呢個 case 我用 G drive 啦 ，mkdir make directory， 即係我 create 一個 folder 啦，叫咩名咧？我叫做 flat sub 啦 ，which is 頭先呢一個啦。不過我就因為加咗個 underscore 擬基咗呢個 folder， 咁我開咗個新嘅咁嘅意思嘅啫。OK， 咁開咗啦。嗱，你見到呢度啦 ，delete 咗佢先。喺呢個 case 上面，因為我頭先咪講過話，我個 project folder 等於我個 environment 嘅 folder 嘅，係咪？我只需要 Python -m when 我 create 一個 virtual environment， 咁呢個 virtual environment 就叫做 G drive 嘅 flat sub。OK， 咁佢應該就會自己 create 一個 virtual environment。係啦，咁你見到呢度咧有個 folder 叫做 flat sub 啦，係咪？咁你 click 入去之後咧，你見到呢度有啲嘢咩 lib 啊 scripts 啊咁啊 scripts 入面有個 Python 啦，係咪 ？which is 我要愛嚟 activate virtual environment 嘅時候用啦。好啦，咁呢個 flat sub 出現咗之後咧，我就將頭先咪有個 underscore flat sub 嘅擬基咗嗰個 flat sub 咧喺前面。其實我只需要將個 main 嗰個 file 係啦，我就拎呢兩個過去。呢個 flat transcribe base 咧就係你上一條片你見到我喺我嗰個 Clupo 嘅 GitHub 嗰度 download 落嚟個 file 啦。main 就係我將呢個 file copy 一次變咗做 main， 跟住然之後我就喺個 main 嗰個 file 嗰度做嘢，係咪？即係話 ongoing 嘅 file 啦，一個就係 backup 嘅 file 啦。咁啊，而家 Ctrl C copy 咗佢啦，掉過去呢個 flat sub 嘅呢個 folder 啦 ，Ctrl V 啦。OK， 嗱 ，which is 呢度其實你就見唔到嘅，因為我整噶嘛呢啲嘢。呢個 flat sub 嘅呢個 folder， 呢個 virtual environment 亦都係你個 project， 就係你啱整咗嘅嘢啦。OK， 嗱咁如果你而家 scripts activate
咁你就應該 activate 咗 G Drive Flat Sub 嘅呢個 environment。OK， 咁你喺呢個 environment 你可以睇下啦喎 pip list， 咁你睇下有啲乜嘢喺度啦，應該就乜嘢都冇嘅，淨係得個 pip 同埋另一個咩 setup 咁嘅啫，係啦，淨係得個 pip 24咁啦。嗱呢個 pip version 就 depends on 你用緊邊個 Python 啦，咁因為我就用 Python 3.12 啦，3.12啦，咁我個 pip version 同你唔同嘅，如果你想 upgrade 個 pip 咧，咁你就 Python-m pip install double dash upgrade 跟住 pip， 咁啊同你 upgrade 咗我最新 version 噶啦 ，OK， 咁而家咧我就可以出翻去先啦 ，deactivate 咗啦，咁我而家咧就開我個 text editor 啦。咁 which 就係 Sublime Text 啦。咁如果你係用 Visual Studio Code 咧，你只需要記住一樣嘢就係將我個 project folder 指去我呢個 Flat Sub 嘅呢個 project folder 嗰度，其他嘢就全部一樣嘅。好啦，咁我開個 scripts 啦。嗱呢度你未用到啦，因為 suppose 你冇任何 project 噶嘛。咁我就 Control Shift N 開個新 project。OK， 嗱咁你見到我啲 project 咧乜嘢都冇嘢係咪？咁我就點咧？我就 Add Folder to Project。我就指去頭先我手指 G Drive 嗰個 Flat Sub 嗰個 folder，which is 呢個啦 ，select folder。咁你見到就係咁樣啦，係咪？咁跟住然之後咧，我就去 project save project as，OK，我就揾翻我個 project folder 啦，which is 係 Flat Sub 呢度啊。open 咗佢之後，我就求其 save 一個叫做 Flat Sub，OK，save 咗佢啦 ，close 咗佢先。咁跟住如果你去翻你個 project folder 咧，你就見到已經有個 Flat Sub 嘅 project file，which 係頭先你上一條片見到我咪話俾你聽，如果你唔係用 Sublime Text 唔見咁樣嘅，咁就我 assume 你用 Sublime Text 啦，咁因為 Sublime Text 咁就即係可以免費都用到啦。如果你中意用複雜啲嘅 VS Code 咧，咁亦無不可。OK， 咁我好啦，我開咗之後咧，我而家開翻 Sublime Text 啦，咁我就可以開我個 main 呢個 file 咯。咁你見到 main 呢個 file 咧有一堆 package， 我而家話俾你聽，我要裝呢堆 package。唔知道要點裝，我亦都唔記得咁多嘢，咁點咧？我而家試一次俾你睇。Alt 開咗個 terminal 啦，咁我而家 terminal 係 Flat Sub 係咪？喺頭先個 folder 啦，咁我就 scripts activate， 你係咪見到 activate 咗啊 ？which is 頭先你上一條片你見到我咧 activate 唔到啊，係咪啊？因為如果你個 environment 同你個 project name 係同一個名咧，咁你就可以就咁用 scripts activate 啦，係咪 ？Otherwise 你就要喺上面 scripts activate 呢度就揾翻你嗰個 virtual environment 嘅 folder， 然之後再 activate，which 就麻煩，所以我先至有呢條片做俾你睇，係咪？咁假設我想 run 呢個 flat 嘅 file 啦 ，which 我之前整咗俾你啦，係咪？咁我譬如 flat run， 嗱我應該有 error 嘅，嗱點解 flat is not recognized 咧？因為我個 environment 都未裝 flat， 咁你點裝 flat 咧 ？Either 你可以 Python-m pip install flat， 跟住然之後其他嗰啲 deep translator。NLTK 係嘛？呢度有 NLTK 啦。嗱 RE 同埋 Pathlit 都唔使裝嘅，因為跟機。同埋我會裝埋 Pandas， 因為我之後有用嘅。你可以咁樣撳 Enter 去 run 啦。又或者嗱，我通常都唔會喺呢度裝嘅，因為我唔知道究竟個 backend 係乜嘢，係咪有機會用唔到咁，所以我呢度 deactivate 咗 ，exit 咗先，出翻去。咁我通常都會咧另外開個 terminal 嚟到入嘅。咁我 make sure 我知道裝咗去邊啊嘛，係咪？咁入翻頭先我 Flat Sub scripts activate 啦。其實你咦係咪打錯字 ？Activate 冇錯，係啊，入到。咁入到environment 之後咧，我就 pip install flat 啦 ，deep translator 啦。嗱，點解我用 deep translator 咧？因為我呢個係一個會出唔同語言字幕嘅 app 啊嘛，係咪？咁所以我要 translate 啦。咁我 deep translator 入面應該就有一個叫 Google Translate 嘅，揾翻睇下 deep translate。嗱，其實如果你唔記得個 package name 唔緊要嘅，你就咁打 Python 跟住 deep translate， 嗱我唔 sure 嘅，有機會揾唔到，係咪？咁但係呢度啦 ，deep translator， 咁呢度就話俾你聽 pip install deep translator， 哦，佢唔係 underscore， 佢係 dash 嚟，唔緊要咁 dash 咯。咁跟住我咪話過有 NLTK 嘅，係咪？因為 in case 你要做 tokenize， 你要將一個句子 cut 開某幾個部分，即係做 chunking 你先要用嘅啫。即係呢啲我之後會用啊，咁所以我而家就裝埋佢先，咁樣咯。咁我哋會裝埋 pandas 啊，同埋有廣東話，其實我都會裝 PyCantonese 啦，同埋我會用日文嗰個啦 Genome 啦。用 pandas 你記住要裝埋 PyArrow 將佢變咗個 table， 即係會 read 得快啲。OK，enter。背後嘅 setup 係花好多時間嘅，尤其是你係新手啦，因為我記得我啱用 Python 嗰陣時都係咁嘅，話個 backend 搞好耐。但係 once 你搞掂咗個 backend 咧，前台寫 app 嗰陣時就好快響聲咁去噶啦。好，搞掂咗啦，咁我可以 deactivate 啦，出翻去先。
咁我開翻我頭先 Flat App 嗰個 folder 啦。哇，多咗咁多嘢，我望一望先。係啦，多咗好多嘢喎呢度。Anyway，唔好理佢啦。咁我而家咧 Alt 啦，喺呢度開翻個 terminal 啦。咁我試下 run 呢個 app 咯。Flat run 都係唔得啊！我唔記得 activate 個 environment， 梗係啦 scripts activate， 跟住然之後 flat run。嗱，如果你唔係用 main.py 咧，你撳 flat run， 你後面就要打你嗰個 file name 噶咯 ，which is 好麻煩。所以我見到我點解 name 咗做 main.py， 因為你第一次 load 個 app 會比較耐。嗱，咁你已經見到 load 咗 app 出嚟 ，which is 呢度咧就係你上網 download 落嚟之後 ，ready 已經煮咗俾你嘅嗰堆 code 嘅嘢。我簡單講下呢個 code 係究竟做緊乜嘢先啦。就係咧，你可以撳個 upload button， 譬如求其揀個字幕 file open 佢。咁你見到呢度咧就 show 咗呢個 file 喺呢部機嘅邊個位置啦，同埋佢入面嘅 text 嘅內容 ，which 係你個字幕啦。你見到呢度啦，呢個咁啱我個字幕啫，你個字幕可能就唔同嘅。呢個字幕咧，你其實可以見到咧，咁樣叫做一句字幕。呢句字幕有3種語言啊，你咧就有可能冇咗呢2句嘅，你可能係咁樣嘅 ，OK？ 一般都係啦，因為好少人好似我咁整3、4種語言嘅。嗱，呢度一句咯，第2句咧就咁樣啦，第3句如此類推啦。咁你發現到啲乜嘢 pattern 啊？就係每一句字幕嘅第一個 row 啊，就係嗰個字幕嗰個序號 ，which 係1啦，第一句就係1啦，第二句2，如此類推啦。咁每一句嘅字幕嘅第2個 row 係乜嘢啦？係個 timestamp 啊，即係由 start time 邊個時間開始，去到邊個時間完。中間就隔咗咁樣嘅一個箭嘴符號 ，OK？Which is 你見到第2句嘅字幕嘅第2行都係一樣，係咪？呢個叫 timestamp 啦。第3句字幕嘅第2行又係 timestamp， 如此類推，你去到尾200幾句字幕都係咁 ，OK？ 咁每個字幕嘅第3個 row 係乜嘢啊？就係你嘅 content 啦。我頭先講過啦，可能淨係得一句嘅啫嘛，係咪？咁我而家褪翻出嚟啦。咁呢個咧？第3行咧就叫 language one， 即係第一個 language，OK？ 咁你見到第2句字幕嘅第3個 row 係咪又係 language one 啊 ？OK？ 如此類推啦。咁有 language one， 咁就即係有 language two 啦。language two 係咩啊？係第4個 row 就係 language two 啦。跟住第5個 row 就係 language three 啊。咁通常咧我都會用3個 languages 嘅啫。一般嚟講，你個字幕咧，你 key 上去你都唔會擺5、6條字幕噶嘛。3個 row 嘅字幕咧，都已經遮咗你好多位噶啦。如果你係 hard sub 的話 ，that's why 我其實就淨係整3個 languages。OK？ 咁你而家記住咯，第1個 row、第2個 row、第3個 row、第4個 row、第5個 row 做乜嘢咯？咁你而家 close 咗佢先。嗱，咁我唞一陣先啊，跟住先繼續做落去。